Ya, ta torro rapa' sola nasang, ta patarru'i tu onoran sara' kamenomban tu lan attu totemo. Jadi, iamoto tu kamenomban tu mangka napana'ta Majelis Gereja Jemaat Sibunuan, dalam hal ini Ibu Pendeta Yohana Ati, S.Th., sisola Diaken Ester Bota, sia ba'tu pira-pira sangayoka tu mangka pana'ta'i, dikua kurre sumanga' Puang tontong umpassakkekomi lan passanan tengko pa'kamayan lan kombongan, sia lan passanan pantan-pantan sibisa'ta. Tengkaki' lako onoran sitarru'na, iamotu dari pemerintah Lembang Rarung Sibunuan, disilakan. Iyo, kurre sumanga' tu attu disorong kami. Ya, selamat sore. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera buat kita sekalian. La kukuamo tabe' lako kita sola nasang. Tae' kikupasalen rinding, kupaleko'na mananga banua silele, kupakatabe'i pantan kikupessimanni. Misa'ri tu la kuparampo lako kita sola nasang, sangmane-maneku, siulu'ku, ambe'ku, indo'ku, sia nene'ku lan Lembang Rarung Sibunuan. La kukua, kurre sumanga' tu pa'kaboro'mi, mirampo membantu inde kali'ba'. Na bisa terjadi te, apa tau kupogaukan inde, apa magasa pamaringan diangka' belanna kerjasamata sola nasang. Bai padamo to, kurre sumanga'. Iamoto tu informasi jomai pemerintah, lako olona to ma'parenta dikua kurre sumanga', Puang passakke lan passanan tengko. Tengkaki' lako onoran sitarru'na, iamotu penyampaian dari panitia pemakaman almarhumah Puang Nenek Lai Pebi, tu lanna bendanan ketua panitia, pada Bapak disilakan. Bunga'na kupokada kukua, kurre sumanga' te diona wattu ba'tu kesempatan disorong lako kaleku. Diona kepercayaan diona mintu' rumpun keluarga sia mintu' pa'tondokan memberikan kepercayaan saya sebagai ketua panitia dalam rencana penguburan almarhum Puang Nenek Lai. Na dolo jomai na kupokada sidi', kukua ko iatu pekatabe'ku la susi duka bangsia to pekatabe'na Papa Lembang nina, saba' la madomi'mo makaren, la ma'kaburu'. Iya, la jadi kupasusi bangmo to kurre sumanga', jadi tabe' lako kita sola nasang. Iatu bunga'na la kupokada, iatonna mane den ma'dokko tu kita rumpun keluarga sia pa'tondokan dibentuk tu diona panitia, didullumo dikua ko kamu tu sebagai ketua panitia. Mekutana'na' lako almarhum, sala sa'bu, mangiru'na' sidi' nina' la. Mekutana'na' lako Bapa' Puang Papa Lai, kukuanna iate wattu tu direncana pirara. Nakua iake napoelo'i Puang selesai 17 Agustus. Tirambanna' lan penaangku. Kukua iate passanan iate manenna dipatingo lako kaleku te passanan sebagai ketua na lendu' magasanna. Kukua minna la bisa siariki' ka ia to la umpana'ta te pengkarangan, belanna la sangbulan mora. Ya, setelah itu berjalan tu kegiatan, ko tae'pa na 17 Agustus selesai nasang te pengkarangan pondok. Kukuami ko iyo tonganmo, rancangan Tuhan bukan rancangan manusia. Iya. Jadi kukua lako kita sola nasang, lako mintu' seksi, mulai dari seksi pertama sampai seksi yang terakhir, kurre sumanga' tu pa'inaan melota, tanpa perintah dari ketua panitia yang mengarahkan kita, tetapi karena pa'inaan melota, kamaringan penaanta sae lako pada mukkungki' umposara itu tugasta simisa'-misa' selaku panitia. Sae lako lan attu iate, iate diona rencana ma'din dikua rampo randanna. Jadi lu dio mai aku sebagai ketua panitia kukua kurre sumanga', iatu pa'inaan melota sola nasang, kamasorokan penaanta, tu mengkarang sae lako ma'din dadi marampa'. Na lu dio mai aku selaku ketua panitia, kuakui kumua ko ada banyak kekurangan dari saya. Tang palambi'na', apa kukua lako kita mintu' sola nasang, mohon maaf, iatu mintu' katang palemberangku. Ia belanna iatu apa mangka kuangkaran, umbai iamo pa'bela dio kaleku to. Ya, jadi kutole kukua kurre sumanga' lako kita sola nasang, na kutole kukua pagarri'na' tu mintu' kamalamman sia kekurangan tu dadi lako kaleku. Ya, belanna biasa bang bu'tu susito kumua iatu rencanata la dadi susito, pakalan ke berjalan na tae'mo na sesuai tu tangnga'na. Iyo, jadi iamoto kukua kurre sumanga' tu mintu' kamalammanku lako kita sola nasang, na bai padamo to kurre sumanga'. Iamoto tu penyampaian dari panitia tu mangka nawakili ketua panitia, dikua lako Bapak tu mangka umbendananni, kurre sumanga' Puang passakkeki' lan mintu' a'gan katuoanta. Lengga'ki' lako lura sitarru'na, iamotu ungkapan hati dari keluarga. Tu la nawakili dengan hormat Puang Bapak Lai Pebi. Pada Bapak disilakan. Silakan. Kurre sumanga'. Mekatabe' na lako kita mintu' sola nasang, lako Bapak Ibu Pendeta, lako pa'puangan, lako ambe' indo', mintu' pa'rannuan, sia lako kita mintu' sola nasang, inde te Raro Sibunuan, sia dio mai mintu' pira-pira ba'bana lembang. Yang pertama, napokadamo adingku kepala lembang Nina, sola siambe'ku, tu diona kurre sumanga' lako kita sola nasang. La kukamannamo kukua, iatu pa'boyo-boyota sola nasang, na Puang mora umpassakke lako kita simisa'-misa'ta. Baru kali ini, lako kamu tomatuangku inde Sibunuan, lako a'pa' kaparengngesan, barani mandiri. Bisakomi pana'tai tu diona ada' iate. Tentunya ada dukungan dari keluarga besar di Kaliba ini. Iatongku tontang ma'pasolo kukua, iatu dibentuk te tim kerja, orang yang bekerja. Jadi iatu bu'tunna sae, sipatunna dipatama penasehat, dipatama penasehat. Dan ketua-ketuanya ke bawah, ketua umumnya, ketua-ketuanya ke bawah. Saba' iatu dibutuhkan adalah orang yang kerja. Iamoto nasattu berita, o jamaah, matonganni tongan adingku Pak Polisi, Pak Jimmy sambali' mai Balombong, umba keluarga sambali' mai pasukanna, matonganni siulu'ku sambali' mai Raro, dao mai Mila, la'biraka te lan tondok. Kurre sumanga' lako kamu sola nasang tu diona dukunganmi. Sudah membuktikan bahwa kalau kita bersatu, pekerjaan pasti ringan dan cepat. Tae'ki' tu ma'koko kalepa', tapi tae'ki' sitiro-tiro. Kurre sumanga' lako kamu sola nasang, tang kibela lan bayu. Jadi luar biasa ya. Aku sola malai. Sola malai. Ya, jadi sola apa kan lagi kua magasa tu. Magasa tu passan tu diona penambaluan sola nasang. Na Puang ra tontong passakkekomi, tontong pakaboro'komi sola nasang, den opa na iatu tabuktikan mulai bulan Juli sampai hari ini, iatu ada' sia pengkarangan bisa talaksanakan dengan baik. Sia kurre sumanga' duka lako pemandu-pemandu wisata yang saat ma'pasombo'ki' iatu siulu'ta dari mancanegara luar biasa banyaknya. Tentunya mereka datang karena melalui informasi-informasi, layanan-layanan lako, termasuk salah satunya adalah informasi dari TV Toraja yang memberikan informasi kepada teman-teman guide sehingga luar biasa mereka hadir menyaksikan acara ritual adat yang kita lakukan dalam rangka penguburan kekasih kita Puang Nenek Lai. Tentunya filosofi orang Toraja mengatakan, kalau kita kedatangan tamu, itu membawa rezeki bagi kita keluarga. Ternyata memang betul. Rampo nabangki' tole, dipatole omo to. Rampo nabangki' seng, dipake omo mangalli. Jadi, semua itu ada berkat. Ya. Mangalli lako masyarakat yang ada di sekitar kita atau di Toraja ini, itu menjadi berkat. Jadi, lako kita sola nasang, kedatangan tamu itu memang betul adalah berkat bagi kita. Kurre sumanga' lako mintu' siulu', lako tomatuangku, sola nasang kami, tontong kisidiskusian, ke denni tu apa la kipogau'. Masukan-masukan itu tentunya itu kita buktikan sepanjang berapa hari ini. Dan semua berjalan dengan baik dan doa-doa bisa mempersatukan keluarga. Ya. Umbara tu tang la den bang tu tang manna, tapi ianna tu tallu lembangna ia biasa bingung-bingung duka, biasa. Ianna pada jolo banuanna biasa sipokada-kada den pa jolo. Tapi ianna sitammu lendu' ia sisipa'na. Inang tae' susi ke kami ke tondon, musti sipondoanmo kan kami dolo, kimane sipakatana. Yo, mane puasan kan itu ke mangka kan siondoan, ni sisa'de kan sikada-kada duka kan ona. Dikua sisengkian kate tojo, marga susi na sisa'de no masih petani tongan kada. Tapi ya kita na kita de tallu lembangna. Hampir 30 tahun merampiangan inde mai aman-aman saja, ya. Biasa inde malaya-laya aku koya si pandas, ya, oh, ternyata tidak. Nah, itulah. Kita sola nasang tu dari luar tallu lembangna, khususnya kan keadaan kita tu inde na tallu lembang. Jadi, da'i mani itu, merampian ko mani. Jaguru-guru tong jolo banua apa ya, tonna sitamang ya, oh, tunduk-tunduk ya sola, jadi itulah. Seperti orang Jawa ya, mirip, tunduk. Jadi kurre sumanga' lako kita sola nasang to, dapat panjagai tu jona pa'inaan, apalagi natugaskan kepala lembang tu pissa, terutama yang mulai terakhir ki ma'rapat, sola Pak Jimmy, tae' kiporangi den lengko mareko-reko. Mic itu hanya satu yang pegang. MC saja. Oke, yang diikuti. Itu yang kita ikuti, Pak Jimmy. Terima kasih, Pak Kepala Lembang. Tae' sia na beberapa hal yang tidak kita inginkan. Kurre sumanga' lako kamu mintu' lo' mai Rantepao, terutama Jemaat Karasik, tu tontong bang mendampingi kami, Pak Pendeta, Ibu Pendeta, teman majelis gereja, anggota jemaat yang selalu datang membagi duka, menghibur kami. La'birka kamu inde jemaat Sibunuan, luar biasa tu pelayananmi, inde bang kami kampai, ma'bisik-bisik sia tu masyarakat, maka bisa kita kata maningo-ningo, maningo apa? Tae' na ma'din. Kua Pak Lembang, ana, bisa ke kemana kita, tae' na bisa. Ko nami mo kamu ke, tae' mi tu apa dipogau' inde. Napingkan ko Pak Jimmy, ko salahmi kamu to. Ya. Saya kira itu yang saya sampaikan, mewakili keluarga, la'birka tu kami anak di Lodoran. Pagarri'kanni, ke denni tu salana kipogau' lako kamu sola nasang, baik bertutur kata yang mungkin tidak sepantasnya, tapi la mapaham komi to. Mapaham komi sola nasang, apalagi te anak tungga' kami. Nah, den sia tu kakangki Bapak Endi, sia Parenge, sia Bapak Lia, Bapak Edi, Pak Edi, Pak Edi di Maru saja, Makassar. Padingki. Yo. Jadi salah taruh kita itu cuma misa-misa kan, tapi dikoperasiakanni tu tangngaran itu. Mulai tonna lan bussaran penanna jo, kutelpon itu kakangku sola dua, kukua sero-sero itu banua iti. Ki ma'rampanan te tomatua, apa ianni koe kumua malamma-lamma tu pa'inaan atau kurang-kurang percaya diri, da'e to kibalang de Rantepao de Karasik. Apa nibuktikan tu tena. Ya, yang te tu dadi tontong bang dadi pogau'. Kumua iatu lan tondok sen, oi tu tondok sen, oi ia. Ada'na mira kana den misa' disanga Tallu Lembang, tapi dalam satu wilayah adat pasti adatnya, pasti ada saja yang ada perbedaan. Kurre sumanga' lako kamu sola nasang, pagarri'kanni ke den tu salaki, pakopong tomanna iatu bisa pagarri'ki dan maafkan. Nah, dimaafkan saja. Tuhan memberkati kita semua. Selamat sore. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iamoto tu kada sama buku jomai keluarga, lako Bapak, Puang Bapak Lai Pebi, tu mangka soyanni, dikua Puang tontong umpassakkekomi, pamatoto'komi, pamalapu-lapukomi, la'bi deka lan tahap-tahap purna bakti lako te, na tontong masakke mairi' marundindin, ulingkai te katuoan tu napa'kamasean Puang lako kaleta sola nasang. Tengkaki lako onoran sitarru'na, iamotu penyerahan tanda pa'uai mata. Pertama dari Jemaat Sibunuan, kedua dari PWGT Jemaat Sibunuan, yang ketiga Dasawisma Aklonema, keren te sanna iate. Tandai inde kelompok dua. Disanga Dasawisma Aklonema. Baik, keren te nadame kerasik kapangana. Kemudian yang berikut PKK Dasawisma, PKK Dusun Sibunuan. Iya, salah tulis. Dengan hormat kipalaku mali' lako upokakanna Puang Mama Lai Pebi, na rampo diten natarimai te. Apa? Tadi kan betul ada yang pakai. Sepanjang perjalanan ini. Di sini sebenarnya kalau yang motong kompas ini. Yang potong apa listriknya itu. Nah, itu kecil loh ini. Ya, terima kasih untuk kesempatan yang kembali diberikan kepada kami. Lewat kesempatan ini kami akan menyerahkan tanda kasanginangki inde kombongan Sibunuan. Ada dari Jemaat Sibunuan, dari PWGT, dari Dasawisma, dari Pelayanan Kasih Jemaat Sibunuan, dan juga dari PKK Dusun Sibunuan. Iya, ko biasa bang kipokada kumua, bayanna la direken-reken tang pira isinna, tapi seperti itulah cara kami menyatakan kebersamaan dalam duka keluarga. Semoga ini menjadi tali cinta kasih kita yang Tuhan izinkan boleh terjadi dalam pelayanan. Kami minta dengan hormat untuk diterima. Luar biasa tu perhatianmi dari jemaat LWT, Dasawisma, PKK, Diakonia Jemaat Sibunuan, lako mangka. Kukua ma'kada, kurre sumanga' tu perhatianmi sola nasang. Iake la tuo tinde mamaku nang la nakua ia, "Woi, napakabo'rokna' tu Sibunuan. Napakabo'rokna' PKK, napakabo'rokna' Dasawisma, napakabo'rokna' PWT." Olehnya itu, atas nama mama yang sudah sebentar lagi akan beristirahat dalam damai. Kurre sumanga' Ibu Pendeta, tu penghiburan manina. Saya aminkan bahwa mama saya akan beristirahat dalam damai bersama Tuhan Yesus. Amin. La kukua ma'kada susite. Kurre sumanga' tu perhatianmi. Kitarima melomo. Le'ka mama, tatarima melomo. Dengan restu dari mama, izinkan saya mempersembahkan kembali. Jadi kutarimamo sebagai ahli waris dari mama. Tapi tentu saja mama ingin PKK-nya Sibunuan maju, Dasawismanya maju, PWGT-nya maju, diakonianya sampai, pelayanannya sampai ke sasaran, dan terlebih juga pelayanan dari jemaat. Kami sangat bersyukur atas perhatian ini. Jadi, kutarimamo, nah, atas restu dari mama, saya ingin mempersembahkan kembali atas nama mama saya, karena iate mamaku nang nanui liuna' ke dikua ma'persembahan. La kupokada pa'diku sidi' dengku, mungkin aku ada salah. Sule tarima gaji. Gaji 13 raka itu, kukuami, "Ma, napatama pa amplopna." Kukua, "Iyo." Patamanna untuk pendeta sama to. Gereja sama to, na pembangunan sama to. Kukuami, "Ma, nampai tae' masini, Ma. Iatu pembangunan setengahna mo mipatama. Nah, harus jemaat lebih banyak dari pandita." Nakuami, kuanna, "Oh, na tae' nirangi kadanna Puang Matua, kita tae' na pandita." Napasama ia pandita, jemaat na pembangunan. Kukuami, "Oh, salah ma' kuto' de' ma'." Sa kukua de' na, "Pirannopi kusembangko, miseng te open na kusembangko, mitoke kurangi persembahan." Jadi saya sudah salah sama mama saya, dan dia mengingatkan saya, kumua, "Tae' na den persembahan, tae' na direken-reken." Atas dasar semua itu, saya mohon perkenan dari Ibu Pendeta menerima persembahan dari mama saya untuk jemaat Sibunuan, mohon diterima, Bu. Untuk diakonia jemaat, untuk meningkatkan pelayanan, untuk PWGT, mungkin ada sedikit bisa dibantu PWGT-nya. Untuk Dasawismanya, semoga lebih maju, dan untuk PKK-nya. Kutole pa atas nama mama saya, kurre, kurre sumanga' lako kamu sola nasang, perhatianmi, dukunganmi betul-betul nyata. Tanpa dukungannya, ibadah yang kita lakukan saat ini, bahkan rangkaian pemakaman dari mama saya, pasti kita tidak bisa lakukan. Dan karena pertolongannya semuanya, semuanya boleh dilakukan. Kutole pa, kurre sumanga' lako kita sola nasang, dan dari lubuk hati yang paling dalam, kami berempat bersama dengan kakak kami, Bapak Lia sekeluarga, Bapak Yendi sekeluarga, Nenek Ila sekeluarga, Om Bapak Nancy sekeluarga, Om Almar keluarga, Om Bapak Janis keluarga, keluarga nenekku, Nenek Limbong sekeluarga, dan semua rumpun keluarga, baik yang tinggal di Kali'ba, Sibunuan, di luar Lembang, di Makale, dan semuanya. Tang kupura pokadai saba' buda-buda duka mokanni. Kikua kurre sumanga' tu perhatianmi, dukunganmi, doa-doami, bantuan, baik moral, doa, bahkan benda, tidak bisa kami balas. Tapi kami hanya mampu mendoakan kiranya Tuhan yang akan membalasnya kepada kita semua. Dan special for our friend untuk mancanegara, para guide, thank you so much atas perhatiannya. Mungkin sudah banyak yang tidak hadir, tetapi seperti dikatakan suami saya, bapaknya tadi, Bapak Lai, bahwa kedatangan Anda membawa rezeki bagi kami. Sekali lagi, thank you so much and sorry apabila ada yang tidak berkenan di hati. Terima kasih, Tuhan memberkati kita semua. Amin. Kitole pa'kurre sumanga' tu diona persembahan syukur yang kembali diserahkan oleh keluarga Bapak dan Mama Lai. Semoga ini dapat digunakan seperti yang mereka rindukan. Tuhan memberkati. Ya, iamoto tu penyerahan tanda pa'ulunata, lako to untarimai sia usserakanni, dikua Puang tontong umpassakke komi sola nasang. Tinggalki lako onoran ma'katampakanna, iamotu pengusungan jenazah. Dako' ke la malemi diangka', da'pa dolo na massambayang tu Bu Pendeta, na mane male diangka', dipalana raka oto, dibulle raka. Mas. Iyo, bela di warung dolo. Please kami minta tolong lipat dulu. Tuh. Iyo, mentama mo kumi pesara-sara tu bullenna, di samping to tama Badung. La iyo nasang bang ka ma'bor, inde mo kumi tama Badung dolo. Tama Badung bang. Pelan, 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 pelan. Iya, tama, tama, lengkap. Tama duka to tre. Bisa, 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 pakai mic tu jo. Tama duka to tre. Yo, dah, mari pada ngadolo, massambayangki'. Baik. Padung berkat dia. Iya, iya. Oke, susi te. La massambayang dolo, mimane ma'badong langsung dipalangan oto, le. Benden memang komite, le. Alai senga berdiri saya di tempat. Le, langsung kami dolo, la massambayang. Kitole tukku pamadiongan penaangki ussa'bi tu sanga madatummi, o Ambe' Puang Matua lan kadatuan suruga. Lempan mamasemi sia kaboro'mi lan alla'na kamasussangki lan inan indete. Mipapayan duka tu diona pa'tunduammi sia kaboro'mi, kumua mangkamo dipa'na'ta te mai sara' lan inan indete. Na attu totemo Puang la dianna marampa'mo batang rabukna inde indo' kikamasei. Marannukan o Puang kumua panganta'mi la ussisolanni te mai to rantau matuangki sangsiulurangki. Na dennopa nama'din dianta marampa' lako tu inan mangka nasipatui keluarga. Inde to la nanii melayo untayanni tu diona kamalimbangunan susitu kapatongananna kumua, inda-inda umpatongan Puang lan katuoanna la malimbangun moiraka na matemo. Kurre sumanga' tu mintu' kamasokanammi. Ammi padai pagarri' tu kasalangki, o Puang. Mitarimakan te rampo mangando. Tete Anak Tungga'mi Yesu Karistu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Jadi informasi bagi kita kumua ianna rampo marampa' mo lian to patane, tae'mo la tama la massambayang le. Patane dibuka lalu terima kasih dengan Tuhan letakkan dengan baik di dalam. Terima kasih dan selamat sore untuk kita semua. Bapak taruh mi ma'badong dulu. Bangun dari sini, Pak. Kiri, kiri, kiri. Kiri, kiri, kiri. Balas. Balas. Lagi, lagi. Lagi tu. Hop, hop, hop. Ya, kemana itu, Bang Amira? Situka apa tu? Situka. Situka ya, tenangan juga lah. Siapa di depan? Tama itu di alun. Oh, manu pira? Manu pira, manu pira? Oh, den tau dong kampai de le. Iyo, iyo. Angke mati, oh. Pasorong, pasorong mana? Sorong saya. Oke. Depan tunggu lako depan atau saya mete. Ya, bunga-bunga pakai ndek duka pipira deh. Iya, iya, bunga. Iyo, iate bunga, iyo. Iya, dibalik patina. Enak, Ruk, kasih tu. Membela lah. Tae' na bisa rokko te. Tae' na bisa. Oh iya, te, tae' na bisa te. Ya tu. Ada siapa tahu lakai aku kianu. Oh ya memang te, kayak anu. Ya memang te, lain dari te sama ya te biasa pakai kempes te. Ya mau manisik te. Oh, oh, taruh. Apa na parin to to na? Ba. Rito, na kan. Ya, lepong mira. Nomor te apa pori te? Kain na dena. Ya, betul, na pori ni. Satu ya. Apa, apa, oi? Bisa, kita selaku. Anu, dia tangkap ini, lak dulu, kita begini, kita begini. Mana dulu, ya, kan ini tuh. Ya, Pak, itu kena baru ini begini. Anu, begini, kita katakan lagi bulan itu, gitu. Pasar ini, pasar itu, oh. Nah, ini tidak. Oh, yang itu. Andiamo tahu, andiamo tata kita peramu. Oh, toraka kumoho. Tarik ke sana, nah. Oke, baik. Calling rin to, pala. Calling rin, calling. Halo, halo, telepon. Iyo, bukan ni, bukan ni, nola sassa'. Apa? Nola sassa'. Sembarang mau makan nilai, apa intinya, kan bukan ni dolo, nola sassa'. Kalau tidak kan, Oh, bomba karola. Tabe' kita lako kita sola nasang, la male sauki sassa' le, tende male rokko surade. Male sassa', buda de halangan rokko surade. Jadi la male sauki sassa', iya. Tau to dolo namane iate, namane menyusul to bola-bolana yo. Apa? Oh, iya. Potong-potong mami, mana? Awas kaki. Weh, bongi mo sae. Bisa rika mendoke. Aduh. Kita rumah mati. Satu, dua, tiga. Oke, maju. Dai, Pak, dai penondoi. Ayo, ayo, sondai, sondai. Oh, oh, oh. Deh, pentingnya. Ini aku kasih betul-betul dia depan tu. Satu, dua, tiga. Ya, ya. Karpet, karpet. Karpet, karpet. Tarik tu karpet ya dulu. Ya. Oh, oke. Pakai apa, Ma? Balik, balik. Bisa kan numpang di situ, eh. Oke, baik, mana bukan, guys? Mangotokan. Beni Ari, Beni Ari. Beni Daja. Beni Panjang foto. Weh, Beni Panjang foto. Oh, Marel. Beni Panjang. Beni Panjang. Beni Panjang. Masa dah disambut lagi dulu lagi. Awas, Dion, Dion. Awas kepalanya adek, eh. Awas, awas kepalanya adek itu, aduh. Adik koper kalau bukan itu. Weh! Gak, kan. Mama ndak ikut, di. Udah bilang tadi. Udah bilang tadi. Mau tinggal bikin kopi apa? Oh, ntar pulang, di. Oh, iya. Pasang di penutup tuh, trek. Tak ada na tuh, tak paling kanasang ki sule. Weh, kan di dalam kuat nak kampai ki. Weh, pia pokoknya nanti maselo le. Kilometer sapirinta ya, nolai ya, tolak karena. Kapan na tamping ki, paling. Oh, sa adik dia tuh, no? Iyo, sa. Ya, te om yang nurung nama lainnya. Oh, Om Mira. Oh, dia kan nih, saya tuh om yang nurung nama lainnya ya. Wah, Nari. Sama dengan tujuh. Oke. Maju. Mereka lu penumpang. Ai. Mereka penumpang. Numpang lao na bela dia dulu, na tini bukan kami lu, na tak bela-bela kami. Dia bukan kami lu. Oke, tentara nih, kada masuk deret ya, otot. Taruh kata. Mana tentara emo? Nama sarang ba oto sama ruap tiada boko. Iya, nama sarang ba oto. Kuat dia kayak itu parah kau. Hah? Tinggal kapan Mila? Tinggal Mila. Kayaknya. Ada, ada. Ada, ada di hari aman. Motor ada. Oh, kita lewat pasar ini. Apa tuh malep tuh, Kak? FMTV? Iya. Oh, benda oleh. Bela lantangna. 3 bulan, weh. Oh iya kan sekarang ada. Dulu kan 1,5 toh? Sekarang 3 bulan. Sekarang 3 bulan, weh, bagus toh. Masih live itu, Ari? Oh, masih. Yes. Ta'puta seven. Masih. 180 derajat. Oh, pila-pila, kau dia om pila-pila. Ada bantuan. Pelan-pelan. Oh, pelan-pelan, Pak Sopir. Oh, iya tadi, iya tadi. Kata ada dapat tadi loh. Karena kita dapat panitia. Panitia inti. Panitia. Ayo, tapi kita mau sini. Hello. Iya, kampai, kampai. Iyo, iyo, iyo. Sampai miki'. Yo, sampai miki'. Sampai di pasar. Tahu isi bakwan. Taruh dulu, taruh, taruh. Taruh, taruh, taruh. Oh, ganti sopir. Oke. bisa panik. Kurang itu kate bisa saya lihat tali barrera ko ini. Woi, iya. Weh, kamera, coy. Kamera, pia, wih, kamera. Petugas kameranya yang kena. Ada, Papa. Ada Om Tino. Ayo, betul, ya, ngai, mararak, ya. Jatuh, ya, nenek. Kayak tuh, kayak tuh, ini jalan lurus. Nenek jauh kena air, tuh. Oh, iya, yang kayak anu deh, dikasih kaca deh. Oh, di atas itu berarti. Iya, kan biasanya pakai kaca di sini. Iya. Ya, mantap. Masih di sana lagi. Sudah dekat sini. Iya. Masih sekitar 1 kilo ke sana. Bisa ji, Tante? Iya, bisa ji. Oh, berdiri di mana? Ada ji tawar sini. Ada. Terus, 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 kadang-kadang kali, oh, iya. Kepala, kepala, kepala. Awas, kabel kayu, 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 awas. Oke, mana Sapri? Oke, parkir. Kali bahasa apa tuh? Nomor tu, win satu, ini rumah sarung. Napura to na sibura na koti yo. Ini rumah mam dolo. Jangan dibuka dulu. Oh. Tarik terus, kondisi. Oh iya, kalau nolak dia. Lan bulan berapa ya? Lam yo busan na penggisan tu. Naruh kamera dulu. Woi, ini dia, Pak, ya. Mati deh aku, busan dah lah. Biar yang karunya. Sampai ko tadi. Lu pokoknya lu berarti cepet ya. Pokoknya lu, ya, sampai ko. Jadi habis ini aku, nak. Jangan, jangan. Iya. Bulan-bulan sama. Iya, bulan. Iya. Langsung. Cocok mah, helm kok sama mampu. Woi, dia rekam labo, labo. Iya, iya, itu mengganggu. Nambai tang sia pampangna, dia rekam pampangna. Tapi nanti ini mati, nanti. Ini tempat syutingnya. Mang, karena leleng itu yang ada, Mang. Iya, dan pada, anu. Den tu labon tu ina, den mena leleng ina jong pa. Den mena leleng ina, leleng. Sadia kami, disyuting kami. Oh, syuting. Halo. Bunga. Bunga, bunga. Bunga, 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 bunga. Bai male nasang. Dai nasang. Pokoknya tidak ada orang marah. Tidak ada orang marah. Woi, bunga, sosepen. Woi, bako bunga, male ko mai. Katoda. Lari tungge katoda. Iyo, male ko mai. Woi, woi, sepen, sepen. Odo pe di belulang sambau. Itu. Woi. Bayar dulu tu. Lanjut aku stay. Ule tak ada sambau dau. Apa? Boleh di. Oke, silakan. Mana kuala diangkami? Angkami syuting e. Apa dong, Ri? Anu biasa si toilet to. Nah, langsung mati anu to anu. Iya, ora. Ditolepi di anu. Carian pinolo. Untung ina tanu buda weekend, buda weekend sanggal itu sih. Kayak saya di ini anu le. Iya, betul ni lantang. Iya, tapi maksudnya kan ini betul taruh dulu konsto. Kalau tuh isnin dia tuh taruh dulu. Kalau kan belo ini gitu. Meretu, oh ya, panto mana gitu. Di-share viewers to. Di-share viewers. Satu, dua, tiga. Belai jurang. Berdiri rekening deh. Satu, dua, tiga. Angka' ye. Belo, belo. Dari tu anu kompirna, lona le to bola-bolana do. Iyo. Ende pala, sule la mandau. Woi, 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 woi. Bola-bolana le do, Woi. Weh, kuari pira, weh. Male per pembantuan deh. Weh, bola-bolana do, bai, oi. Ragana pa. Anu, tadi pamali pela miro. Raga-ragana pa. La ma'bura mo sa. Iya, la ma'bura ku kala anu, ande mi anu guni tu ember. Ember. Ini meretak. Salah tu belle susi di te. Maju, maju, maju. Maju, maju, maju. Maju, woi, meru, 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 meru. Meru, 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 meru. Wala, wala, wala. Meru, meru. Satu. Satu, dua, tiga. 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 Weh, baca. Ya, pesan nih, pesan nih, pesan nih. Pesan nih, pesan nih. Satu, tiga. Satu, dua, tiga. Satu. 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 Dua. Tiga. Kondo ko, Mas. Indo' sitampa'. Woi, Bunga, Bunga. Ale, Bunga. Oyo, oke, angkat. Angkat, satu, dua, tiga. Batu, batu, batu. Weh, tunggu depan, nah. Weh, maju. Weh, sisi mura, sisi mura. Satu. Tembok manggis. Satu. Satu, satu, satu. Dua, tiga. Weh, aqua. Oh, no. Phone memory. Iya, Karonggo, belum di sini, mai, Karonggo. Satu, dua, tiga. Angka BCD. Geser sama, geser. Dua, tiga. Dorong, Mio. Iya, mendapi lu, Muraya, mendapi, Muraya. Satu. Boleh, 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 boleh. Batu, batu, batu. Kiri, kiri. Lurus, lurus, lurus. Anu, keluarkan ada. Ayo. Lagi, Mami. Woi, angkari mendepi, woi. Woi, aqua, aqua. Oh, tabagi mi, tabagi mi, anu. Baru kalau pendek teh, tabuka ulang lagi, anu. Pendek teh, tabuka ulang lah. Woi, aqua, aqua. Iro mi tokommi. Iro siapa tokommi? Iro mi. Iro bayummi. Iro bayummi. Beda kok kita, Bang. Apa ikke? Eh? Oh, bisa itu, Le. Kalau nasi kredit itu dia, kan? Ini kepalanya yang mana, di mana, bagaimana kepalanya? Mana dulu nih, teh? Anu, di pos ayam. Ya, betul sekali. Ara mo. Hei. Om. Tiga saja. Masih. Lama. Lama. Kasihan kita, Lan. Iya, iya. Bocor. Angkat lagi. Sekali lagi. Tangan, tangan, tangan. Satu. Awas lubang situ, Ari. Hati-hati kalau lubang. Hati-hati, lubang ada di belakang, Farel. Ada lubang di sampingnya, Farel. Hati-hati. Palona lu, palona lu. Palona lu. Palona lu. Loto rinding, loto rinding. Kasih kode, kasih kode. Batal, kasih kode. Awas, awas, lubang. Lubang, lubang, lubang. Geser, geser kanan. Geser kanan. Lubang, lubang. Lubang, lubang, hati-hati. Good. Hati-hati, Farel. Hati-hati kau di situ. Lobang. Lobang, lobang, hati-hati. Aduh. Ya. Lobang, apa kena? Ya, apa tahu anak? Itu nenek mungkin. Oh iya, itu pada lolonan. Iya. Tisorong ada kali. Oh, tisorong le, iya, tisorong dao gitu. Pakai itu. Be. Be, be. Pakai di kene ni itu. Iya. Tuh. Bisa bari do. Tetap pakai itu. Iya. Hati-hati ke situ ya. Iya, iya. Ya, angkat langsung lagi. Pele, pele, pele. Ya. Sama toko apa itu? Coba senter nih. Satu, dua, tiga. Oh, tapi. Satu, dua, tiga. Oh, anu. Oh, pas tuh. Atu mele ini sama lagi ini. Sorong ini sama lagi ini. Oh, kan? Oh, iya. Oh. Mas ya. Nah, berapa tuh? Sama tuh, oh, ada. Ada depan ini. Ari. Angkat dulu tu, nak. Angkat itu. Oke. Oh, geser, geser, patung digeser. Umbar kana balik. Wah, bagus riti. Satu. Kau rintai dulu, Batito. Satu. Dua. Satu, dua. Pelai, pelai. Weh, hati-hati. Pelai, pelai. Weh, pelai, pelai. Songka dong. Oke, Pak Guru. Iya. Tongka itu kayunya, tongka eralangan tuh, tongka eralangan tuh. Oi. Hui. Oi. Oi. Oi, oi. Alaki to, tal lagi to, pakai to, lo tosok-tosok kita, kita langsung kah? Eh? Wah, terlalu luas. Tolong mi. Lagi, lagi, lagi. Oh, iyo. Eh, lagi kita batang pisang, eh. Oh. Lagi batang pisang. Lepas. Anu. Asko, papa, papa. Ah, papa, papa, na rokok ni. Mama. Mama palasa. Palasa. Tarik mati, tarik mati, patung. Angkat sekali lagi. Pokoknya cari yang bagusnya. Satu. Ya. Oh, tehel dong, mai. Aduh. Mangka. Mangka. Ah, ya, itu tehel, tes. Siapa nak kena? Hah? Siapa nak kena? Malah kira ada kena anu. Kena dia teman-teman. Depan, Pak Glenn. Sabar, aku Pak Glenn. Dua, tiga. Sini, mai. Mai, mai. Sini, Pak, dua. Sini, Pak, dua. Satu, dua. Kurung muka be. Satu. Mai, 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 mai. Ayo, kami pele. Ah, dipakendek setengah balik. Apa ya? Apa ya? Kau itu bikin kotor saja kau, eh. Tarik, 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 tarik. Kasih terus nih kalau. Oke, oke. Oke, Jeki yang stop. Oke, Pak, angkat. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu. Satu. Weh, dami yo bang le, tandai bang ya. Berarti Pak, aku mau nulis sama kita ke. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Weh, rusak. Malena sa telo, telo. Satu, dua, tiga. Angkai tu patung ya, Titi. Angkai langan, angkai. Ya. Oke, baik. Kasih pisang, taruh pisang. Ya, ada pisang. Bukan, bukan. Inde pada bisa, te sudutna, sudutna. Oh, tande, tande. Oh, tande. Inde pada rono te sudutna inde. Oh, tande. Awas, awas, awas. Angkat mati sini, angkat mati. Kalau kamu tak bantu, reken, angkat reken. Nah, lepas, lepas sini dulu tu. Lepas ini ke tu, le. Atau pok ni dolo na. Masuk bapaknya Glenn. Mana bapaknya Glenn? Bapak Glenn, naik Bapak Glenn. Oh, solo ya, boleh bapak tambah-tambah tu. Motor orang itu. Ya, baru mati. Langsung, langsung ini. Balik ki manina. Balik ki manina le. Mana ya depan ya boko te. Nampa inde te depan pintu. Ya, mai ya to, nganto sama ni. Cocok liu na to. Bai ito patung misa inde. Oi. Angka ito patung misa ite. Dalo itu direk ke. Ya. Batu katore. Tapi sama tak naik bantu. Woi, dari tadi. Satu, dua, tiga. Tada, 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 anu. Satu, dua, tiga. Oi, bahaya itu tadi, dibalik ada tu. Hati-hati. Oh, anu, tosok mami reke tu. Pasirapi te, pasirapi te. Palele dami to patung na bisa. Angka me tu. Iya, iya, kampai, kampai, sabar aku ya. Dibantu kamu ya. Mau dibantu apa? Berapa banyak? Awas. Alai sa, andalai sandala mi, ta, andalai ke sandala ko mila kendek. Oh. Indara tara. Kendek ko. Kendek ko Santo. Dari minuman tu. Oh. Memang pernah. Angkat satu. Woi, PPGT, goyang PPGT. Woi. Ya, Bapak, ya, Bapak, hati-hati, oi. Woi, satu, Bang. Awas tangan, tangan, awas. Woi, PPGT, PPGT. Ya, bantu terus, Kak. Longana. Lagi. Oke, selamat untuk PPGT. Oke nih, woi. Woi. Pori, ya, atau lamba-lamba pakai pori, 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 pori dong, ya. Dapat kayu dong. Pori, pori, pori. Woi, ya, oh, yo, pakai teras, teras. Ah, lain dia, tiang tuh. Masa iya? Nah, nah, uran. Oh iya, tutup, Pak De. Takala mi. Anu, tali ke suruh. Dia menurut titik, keranjangan. Keranjangan ke dulu. Nali saluk ko na tena ke dasar na yun. Balik saluk ko na. Dasar. Saluk ko rito. Saluk ko rito. Ah, ada pintunya. Ada kena saja di bawah. Ada, saluk ko rito. Bisa, bisa. Bisa, bisa. Bisa, saluk ko terus, toh? Lempa. Lempa. Weh. Ombe bape. Oh, itu di semboko itu. Hah? Oh, tarik, tarik. Ini pende pada bete ini patung. Bete ini lek lek to. Bete kok masih to. Weh, aku, weh. Iya, weh, weh, weh. Aku, aku, aku. Weh, aku, weh. Pura mi palebaran. Weh, aku, weh, aku, marang makan dai. Aku. Aqua. Aqua. Air. Woi, yo, lepas ini tidak nonton tali. Terus, terus, terus. Weh, aqua, aqua, aqua. Yo. Woi, bumper, woi, woi. Oh, bumper, eh. Ada bukan ada tempat gitu, tak apa aja nih pori ya. Anu dia, pasi pori tu, anu, pilot. Ini. Kayu apa teman itu? Oh, rekan le. Jarina. Jarina. Anu tu. Uli bang ni. Tak ada lebih dari situ. Dia minta ulang bisa. Minda, minda anak lo. Kalau ini teh. Tinggal dilem kalau. Tolong, kapai sudah bisa. Satu. Dua. Oke, tarik kae. Tarik kae. Tarik kae. Lagi sisi ba. Salokoi. Sempa. Payo muka tu pintuna. Lantang. Lantang. Woi, tunggu lagi. Oh, ini Jen. Woi, mami na tawai. Woi, Martin. Ada, ada, ada. Woi, tande, woi, tande. Woi, sa tande. Woi, kali poyo. Dia, ayo, kasih kami dia. Bang! Bang! Oh, tallu menit Lembang ya. Kamu? Hei. Aduh, dia baru termasuk. Ini, Bang. Kamu? Woi, awas. Woi, awas. Kamu Lembang. Tong apa? Buda. Buda di umpate. Tong anda. Apa saja teh? Buda papia teh, buda papia. Ya, mana ada? Habis. Tak belum nih. Woi, rapa' ko mana sambayang na, eh. Woi. Lipa aku main di meja pakunne. Masih bagi melo mi. Batu. Ada mi anu. Bende abe. Bende abe na pasang itu yo. Bantu. Weh, nana dolo sore tena ke baine. Mudah-mudahan. Angka iring to. Oi, pepajak lem, pepajak lem. Ada gembok ini. Belum ada gembok. Tande. Oh, gimana deh? Itu kamera. Woi, kamera, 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 oi. Eba to tali, eba to tali tedong itu pasangan itu. Oh, tali oto to. Apa toro merelakan itu? Iya. Saya masuk lagi banyak toro. Woi. Iya, sambungan na. Ah, tongan na. Baru tali apa? Malai te kena tiang. Eh? Ya, to tali oto ni, emang pasang to. Tapu. Ete. Yo. Malai kita ukuran to lang. Tapu. Oke, baik. Wala bisa. Ya, foto bisa satu kali sendiri ya. Yo, foto bisa satu kali sendiri ya. Marco ko. Satu ya, ya. Dua, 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 dua. Di dalam sepu itunya, jarinya. Oke, Mica. Dari kasih, ada kasih 100. Ini yang ada yang sisa apa ya? Ada nih. Deh, ada di sana. Anu, nomor ini teh. Aku udah surat, lu lembir pertama, kan bisa dosa. Mau kencang-kencang kali. Iya, iya, iya. Oh, kita mau kasih masuk ke dalam. Uang dolar mau kasih masuk ke dalam. Ada lagi mau ini. Woi. Salah memang mundur aku mi. Nen, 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 nen. Woi, astaga. Iya. Ditutup kaca. Iya. Ya. Pesan. Pesan. Oi. Tunggu, tunggu, tunggu. Ini bagus dia. Aduh, apa? Anui filter tole. Filter. Iyo, bara aku misa bayar itu ma'pasang tadi duka tu den te. Apa? Kurang ajar. Bisa yang paling. Bisa yang pasang. Kayak angkat itu. Sudah tadi. Oh iya, pada semangat le, Pak Dodon. Memang kita muda kok. Oh, Dori. Drone lagi. Taruh. Ada, taruh. Kasih tengah. Nambah. Goyang, goyang, maaf ya. Kami pas ya, Pak Tang, te elong, sering ya. Ikai, ikai. Mana siapa tu? Ya, geser sau. Ya. Ya, nasang. Sige pa. Ya, totolan, no. Ya. Ya, totolan pa rin. Woi, pake mo mente baka. Oke. Turun. Weh, apa, eh? Pasang tu dah. Foto, foto, foto. Duri dulu, baka. Kupasule mati. Sembarang. Malelo lu sana lah. Batu main. Aku. Dapat apa? Dapat dong, laki lempar sana. Kalau siapa markin kita? Ayo, ayo, ambil anu, momen. Ambil. Itu siar kebelok ini toh. Sini saja. Pamit mo kami. Doakan kami semua, le. Bilang sama kami selalu sehat-sehat, sukses. Kami bayar utangnya. Kami bayar utangnya. Oke. Ini bapaknya. Oh, kakek juga, Nak. Bapaknya, so. Ini foto. Ferdi, kakek Yeldi, kakek Yeldi, kakek, tiga ji laki-laki. Tiga ji. Nenek Ferdi, kakek. Ada saudara-saudara di dalam. Nenek Utu, bilang dadah Nenek Santa. Dadah, dadah. Mari, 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 mari. Eh, foto dulu, foto. Om. Mari, mari. Ayo, ayo. Ibu, ibu bisa ke depan sini, ke depan sini, di bawah sini, supaya terang. Mari. Ayo, gabung kok. Iya. Di depan sini, Bro. Di depan saja sini, nggak apa-apa. Sini, sini. Sini, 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 sini masih kosong, eh. Ya. Makan. Depan, depan. Udah. Depan sini. Kok saya nggak mau dia. Depan sini, dekat kakek sini. Ya, oke. Rapat-rapat dikit, Bapak. Oke. Oke, bagus. Turun ke bawah. Dia nggak akan bisa. Oke, dua. Lagi. Oke, terima kasih semua. Pakai foto ini. Terima kasih semuanya ya, ini tabe' deh. Tabe'. Tunggu, tunggu, belum, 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 belum. Lah, nanti ma'gembo' besok. Oh iya, besok. Iya, besok. Satu kali pi foto. Rapat, rapat, rapat. Ya, oke. Ada, ada, ada. Oke, lihat sini dulu. Iya, terima kasih semuanya ya. Oke, terima kasih dulu ya semua. Iya. Ucapan. Terima kasih. Oke, siap. Terima kasih semuanya. Ya. Semuanya. Oke, baik. Terima kasih. Oke, Pak. Thank you. Oke, pemirsa, sudah selesai untuk semua kegiatan, jadi kita pulang. Jangan lupa flash disk ya. Oke. Flash disknya ini. Ya, makasih, Tawa. Iya. Oke, kita tutup dulu, pemirsa. Itu saya foto dulu. Dulu, duluan aja. Makasih lah. Oke, sama-sama. Kasih. Bisa lewat anu mi, Pak. Pak. Oh, makasih. Ya. Thank you. Terima kasih ya. Info-info. Ada job. Ada beda jalan. Iya. Iya. Halo, dari lapangan gimana? Iya. Oh. Oke guys, kita tutup dulu ini. Terima kasih banyak. Masih bukan guys, kabungnya bukan.